Ndiyawuthanda nyhani boy mna. Ndawulandela selithiwa ufile. Akunyukuphumla. Alright, ke masiba manje so sikolo sakho seyona ke unit.com 97.0 bakayenza first sikolo platformcast yana ku www.usrfm.co.za lesetha namhlanje soncokola nomnye wabantu abenza sithi sinezistress onazo uthi nemigobo nawo ubuqondo bana ubani ke na search nje sugar mama ya search leyanqaba uyasheka search phanjile ndizawubona something ezathi be iyandi excited something ezathi ke iyandonwabisa kakhulu emnxebeni kodwa yena ke uMandisi esimazi kubana ke nguphanjile budi Mona buti. kunjani namhlanje Left and right buti ndilanto kuthiwa liphatha and ke ngoku mina buti anibuzwa lanto bandinjani buti uyabona uba unibona uyandiva bandiphilanga ba uyandiva bandiphilile uyavuba akho nto irongo which is it's good ndimnandi buti sweet and lekker ngapho nani okay ndikuvile yehlo masiqale ngobani uMandisi. Okay, uMandisi bhuti wami ngenye intwana yalapha eBhayi ne eGqeberha kodwa ke uMandisi ngumandisi wakhe amatshaya uyandiva ke ifani yakhe leyo isiduko nguRhadebe nyani uyayiqonda ozemhle zombini umthimkhulu Okay uyayiqonda so uMandisi ke uyinzalelwane yalapha eBhayi kodwa ke ligoduka lomhlaba wangapha engqushwa ePhedi kwaXuku kwindawo kuthiwa kwaXuku C kwandapha eBhongweni ndiphake mina ke ndingumzukulwana kaTata uMaphatha nosisi Nofikile babesitshoka bangasekhoyo ya ndimke lowo xa ndizichaza ndizibeka nje abantu babandazi because abanye abantu banilahla koMakapa banilahla phi yabona ndikwisixekwana nje wena samabobosi esilapha isixeko sekhona esincinci esilapha ePort Elizabeth kuthiwa iWestville ngapha kwemagxaki idwesi xa ujika uzathi extension indawo nje le engahoyekanga icetho yakokoko kakubana ngoku uba besithetha ngepolitiki benza uthetha ngezindlu but asikho lapha uyayiqonda so ke ngoku ndingulo mntu ke walapho ke tatam ndiyinzalelwane yalapha eBhayi inzalelwane yaseBhayi yehlo masingene quickly nje uqale nini uke ubone bana okay no now ndisemsebenzini but lo mcimbi wale content ndiyafuna ukuwenza umzekelo abantu abaninzi baqala ubana bangene ku TikTok ku social media ngomcimbi we content during iCovid xesha leCovid yalikhumbula yes so now ndicela size kuwe now wena usemsebenzini right lo mcimbi we content uqaphele nini bana you know ndiyayithanda lento ndiyenzayo and mandiqale ngondingenazo resources uyabona bhuti wami emsebenzini bese kukudala ndiqhuba ndingenazo resources uyabo ndifike emsebenzini sebema inye zezinto ndaqeshwa ngaphansi because of bebesazophanjini uyabo so yes so ndafika sendiqhuba but so emsebenzini into endiyibulela ngayo into yoba ndakwazi ukuthengela ifowuni ndaba consistent kwinto yami uyabo so manzama ukuthi ke ukuzazi uba suppose ndibe ile nto ndiyo okanye okanye ndinalento uyabo kudala bhuti ndaphambana mna kungoku uyabo abandaziyo bandazi ngolu hlobo bathi awutshintshi matshaya endandifunda nabo from primary ndabaxelela ndathi mna nizawuspina ngezitulo eziofisini mna mkhona phi actor and comedian uyayiqonda yeah thanks to nesikolo ke ndandifunda kuso because sasisenza i-drama classes so uthando ndalifumana e-primary ndisenza mhlambe grade 5 grade 6 kanje uyabo and nakhona ndandingavumelekanga uba mandingene kwi-drama classes because zasenziwa ngoku isikolo sami sasiphela ku-grade 9 because yayisiseni intermediate school kwamagxaki uyabo eGundwa Street so sasiphela ku-grade 7 grade 8 grade 9 so mna ndisemva yabo nangela xesha ndandiyenza so ndangena ngenxa yokava noba hyper nakhona senisiya uhyper umeke and uyayithanda into ene-entertaining kakhulu uyakuthanda ujonga uyakuthanda ubukelwa and une-jokes but ezingaqhubekisi umntu because ziyanyumbana so kudala yabakhona le nto bhuti uyabo akungoku sentsho mna ndithe ndiqala
kwi-socials baba abantu sebendazi already because ndibhantsulile ndijayivile ndikhe ndalitaliyana apha eBhayi ngelaa xesha akho nto ndingayenzanga bendikhona kwamafoli bendikhona erabhini ndisifakile ebholeni and ke ngoku imagine umntu ongena kwezo zinto zonke abe engumntu ofani one-jokes uyabona so bendingumntu olawi already uyabo so ikudala yabakhona but ukuyenza yona i-content ndifake ndiqalise 2018 ndayiqalisa ngo-2020 yabo 2018 ndiqalisile yafeyila 2020 ndadibana ke ngoku noSibusisa umrhwebi then ndambona umntanam uba ukunye nam uyayithanda le nto ndiyenzayo then sasulelana saqhuba sabheka phambili uyabo so ndiqale ukuyifaka efowunini nabo abantu bandibone phaa ngaba 2020 sithi zinzolo oyina ya ndithetha nange-characteristics ndicela umuntu one-characteristics yes eza video man you know abantu bangothuka uba naye yayinguwe loyana looking at back ngeli xesha sikolo ngoku ajonge le ngaseva budi masiphinde sincokole kwakhona maniqale ndilungise nje intengiso zalapha ke ekhaya siphinde siqhubeleke kunye ke nencoko yethu umbuzo nawo ke ngoxa sibuyayo ndifuna uniprocess ubana how did the name Phanjile came about lize njani ligama lika Phanjile uqonda bana eligama ndihamba nalo one way xa sibuya ivini lo sancokola ngalomcimbi lawo Andisithi kuye jambo walibali bafune uthini awuthi how many high phambana apha liya dlalela budi uze khona khona budi if you just join us now apha ke emncebeni ke lokhona ke na ke uMandise la kuPhanjile ke simazi ubana ke nguPhanjile ke nabantu abaninzi ngaba qonda bana ngena ku TikTok wami ngena ku Facebook wami kwi reels nangu uPhanjile okhona bodi masithethe ngolomcimbi how did iligama Phanjile came about qomba nakho yena eligama lizandisebenzela kakhulu even if ndiya ku stage name lizandisebenzela eligama okay bodi igama lika Phanjile ne maniqale ngelihlobo igama lika Phanjile ligama le character kwezi characters ezininzi ndithanda uzidlala uyayiqonda okay so ndibe nguzanzolo that mbongi which is isesasimo isiso yabo abantu bade baba convinced uba ndingela hlobo abanye bothuka abantu bonjeni kutala avumos lo muntu yeah so ndibe nginobuzwe ndibe ngumuntu ongumama abanye bade bacinga fani bakhe mhlawumbe lonto bayicingayo uyabo so ndikhe ndibe ngubawukazi odlala i-character yomuntu wasemaXhoseni ndide ndibe nguye ndingurhatebe ngokushuka mama abantu bacinga uba always ndinxila ndibe ndingabuthandi nobuthandisisa kwabona utywala lobo uyabo so abantu ke ngoku bandazi ngekona which is ngezo video yafikelela kubo yona uyabo umzekelo abanye ukuze bandazi baqale baqala unilandela ngeli xesha ndisenze ezi video zamarasta uyazazi ezi video zami zamarasta yes ngiyadibana nazo pha ngiyadibana nayo enye yazo yes uPhanjile ke is that guy uPhanjile ela rasta legezayo pha uyabo ela rasta lengafuni uthobela uyabo nguPhanjile ke lowana uPhanjile ke igama lakhe from the story side nguPhendula yabo but ke ngoku wanikwa i-nickname kwathiwa nguPhanjisto uPhanjile uyabo so uPhendula from uBalboa uRocky family uRocky Balboa yambona uBalboa yes yabo so inzalelwane yaseAmerica kunye nabani nobhuti wakhe uMakhado which is uMakhado ngumkhangeli Balboa inde ke lento yethu iphambene yabo inisi nangoku lento ndithethayo okay ngenxa yexesha masingene quickly nje now ndicela singene kulona umcimbi wena noLeah nidibene njani okay yazi kanti na uLeah asendile okay wena mkhulu wa uLeah ndidibene naye I think last year 2025 ngoApril yeah 2025 ngoApril ngela xesha ndisaspana as a security uyabo so ndispanela enye company because ndispana lapha malathi as a security under icompany kuthiwa ngoJC so ndasuka kwaJC ndaya kwa-African Security so ndidibana noLeah ke sendikwela cala uyabo noma ndine 2 months noma sendibheke nakayi-2 kuba ndiya ku-yesithathu ndidibana noLeah ke ngoku yabo but ndidibana noLeah njani
apha endlini kukho le ntwana yasekhaya umnina kaMedem uyabo because ndihlala nomema apha endlini uAnelisa Loli yabo so ngomnye ndisapota kakhulu ke nakuyo yonke into so ndihlala nomnina wakhe nomntanam nobrother wam uyabo so ke ngoku lentwana siyathanda ubukela uSugar Mama mna ndimazi uyabo so manje ndikhayisela ba uyabo babhuti jonga wena ukho apha mara wena apha bhuti ya so zona zifuna ubonisa uba mna noSibuku lento yethu yamarasta njengoba sizimisele bakhona abanye abayishayayo yabo yabaza abantwana yabo ndijonge mna ndithi kuyo suka kodwa ndizawufika apho ndizawubizwa apho uzawubona yabo Tansit Gulia Moslo ndithi ngumliyana Moslo ndibe interested because uliya kudala ndamncane yabo kwi-content yakhe ngumliyana lo ndibe interested kakhulu kanti jiki kuzawubizwa uSibuku uyabo sabizwa soyi-2 xa mna ndabe ndiphangele then uSibuku wakwazi uya phaa wavela nyhani episode yabo yadlala then ke ngoku kwagqitha nje noba yi-2 weeks 3 weeks then uliya wathi mandixashwe kuSibuku which is yabo nayo uliya ke wabe eyibona ke nemisebenzi yethu ko-TikTok yabo that's why wakwazi ustarta because if uyabona phaa kudibene abantu aba-moving cars already abantu abebesenza something zabo yabo so yabo wantasha ndangena ke ngoku sidibene ngelo hlobo ke nomntanam uyabo ukudibana kwethu yeah no ndiyabona phaa uMary ngatheni phantsi uzelisa phaa ude wakunikeza nemali yakho kodwa Onikile Mary but yazi khomana nitani nenza ngoyihlonza luyithetha apha emoyeni yazi lezenu ihlobo uyishona uyithathile imali yami yalona nguye ophangelayo phaa endlini uthilo I don't care. Nam ndiphangele ubana imali beno-investa ndiqala uShoprite waqala wali bobosi yalona one room khule laa mali izayenza imali eninzi singaphinde bekho inidi empangelo endlini yalona yento ke nakomnye umbuzo endinawo ngapha quickly nje ezi characters zakho uzithatha phi omnye uthe wandibuza abuthe uzukundibuza lapha kuphathile ubana ingaba uqala anxile na before azina la character yakhe phayana wesingwebe emathole hayi bhuti yo akuselwe emsebenzini bhuti yabo sentsho nabantu abasiphethe ba-very strict when it comes to izinto engathi ziphume ecaleni yabo so it's pure acting wena bhuti yabo so le nto ikum and ke ngoku uwesikele kaRhatebe ndi-acta into endiyaziyo from endlini because I had umalume olaweni so ndiyakwazi uhopa in kulaa nto yabo because umalume wam nam xa le voice nale ndlela yokwenza uRhatebe ayiqali phaa because xa ndilinganisa amajita apha xa wethetha ifawuli okanye ndilinganisa umalume wam ndihlekisa amajita bendimlinganisa ngeli hlobo bahleka yekuthi hayi lo akathethi ngeli hlobo uthi avayi ndithi but ke uleweyi yabo so uliya ikhona lana kuthiwa uvele wathatha ugesi uyabo so ndivele ndayithatha with both hands eziyilambeleyo kakade laa character ilaweni uyabo ndabe ke ngoku ndilambele kwanento yoba mandibe nento apho iplatform whereby nizandibona every day because le yefowuni hayi wonke umuntu unefowuni but at least sino-fiber time ngoku sine-smart TV uyabo so ndibona nongakwazi uyicofa ifowuni ukuthi ndibone nama-ankile amadala azitshela iimpahla zawo ezifutshane kuthiwa ndiqomba utayima wena una-56 uyibukela phi kanti endlini khona uyabo yes so laa ndaba kaRhatebe yafika kumntu ready for yona uyabo so that's why ke sange kubekho i-struggle okanye fune ndiqale ndiyothatha itrarha ngxile asele emsebenzini point of right benza kubuza kubana uRhatebe isiduko sakho sekonyani nakodwa ke sowusiphendulile kwakusenzeka ntoni apha ngicela umamela yintoni lefunayo kwakusenzeka ntoni apha apho ke xa sithetha phaa esitorini uliya ukuyibone laa nto wena Rhotmani uthi uzihambela nje ubona amakhwenkwe esenza into ekukhumbuza back uyabo okanye uve loo nto ikhumbuza ngelaa xesha lakho lobukhwenkwe ngelaa xesha ungaqhelwa yabo uyisusa so oomalume bayathanda uvakalelwa
Yabo umzekelo bakhona nomalume uthi udlala i-R&B ayicula uqomba ayikho le I want to stay on the top of the table ayikho lana but iyayicula. Yes. So uLuya uthe wabetha la gitara ndakhumbula ngela xesha lam ndina 16 ndiza koluka udlala igitara uyabona ndingqesha uyabo at the very same time ngoku ndimdala but ndiyayibawela banalento yomculo kaLiya siyenze business soyibetha rankini sivule business uyabo urhatebe ke uphambene uyakwazi nengqondo yakhe ithi cinga phi iphinde uyocinga phi icinga kayi3 ngexesha eliyi-1 imconfuse. That's why ethethe into eziphambene. Bodi uyabo bodi nxa yexesha nje sesishike nje nomzuzu omnye kuphela in the year 2026 singalindela ntoni kuphanjile ke ngoku kulonyaka? Okay ke bhuti wam masiqala apha bhuti nge-27 le bhuti wam ndine-album endiyidrophayo uyabo it's an a cappella music ubusazikhumbula eza type zo the soil or something Soweto uyabo so yeah ngabona ke ban-inspiration from primary to high school kudala ndizenze izinto namkhulu ndicula ndibethe i-beatbox kube kudala ndifundisa ii-groups abantu uyabo but siphele emoyeni but ngoku ndiye ndayenza laa nto I'm trying to uba ndiyibeke ezindlebeni zabantu iyaphuma i-album nge-27 uyabo and also it's gonna be music side ngoku enzaye ndiyibonise nabantu and also I'm trying to uba yonke le nto yam ndiyenzayo le content yam nezi characters ninzi ngoku ndizifome ndizenze into eyi-1 whereby ndizalinika ishow ku-YouTube wam at uMandisi Matshaya then uyifumane yonke into yam epackagini eyi-1 uyayiqonda ndibe ke ndipusha nomculo wam kulo nyaka so ndiyacela ke support phaa ku-YouTube at uMandisi Matshaya uzandifumana phaa ku-TikTok ke bhuti baninzi korhatebe bam ayindim abaya mna ndingurhade bam uyandiva de ibe nomandisi phaa ezantsi but I'm gonna use my real name naphana uyabo so napha xa ungene ku-TikTok wam once umbone kugcwelise zizinto zihlambi zikashuga mama uboyazi uba ngaba bazenzele zabo uyabo but mna uzawubona umsebenzi wam plus nezikashuga mama because ndipha of course uyabo so ndiyayicela isupport phana uyabona. Okay Bodi quickly nje on socials ufumaneka kanjani ungubani sizakwazi ukufollowisha then sibeke thina ke siyayivala ke inkqubo? Okay phaa ku-Facebook ke bhuti because ndisebenza phaa ku-Facebook isikakhulu ndinguphanjile Mandisi Matshaya yabo Phanjile Mandisi Matshaya ane and then ke ngoku phaa ku-TikTok ngurhade bam then ke ngoku kuzambona phaa unomandisi omncinci ecaleni uyabo rhade bam Mandisi ecaleni ku-YouTube at Mandisi Matshaya at Mandisi Matshaya yeah then ke ngoku abafuna mhlambi ke ukhola for i-bookings hayi ndiyazi bayafona abaninzi and nendlela zobaphendula banye bafonela umheda uyabo so nansi inamba 065 6565 383 065 6565 383 enkosi. Alright yehlo akhona ucinga usisiya nayo nje kwezi seconds nje ezimbalwa Anoisiya nando dame anamali yalo mfethu so benzaza ngoba ultraman ngisenda la eGaliya ipio box yebo sendele istudio sonke www.ultraman nita studio wabo nita yebo Bodi we acknowledge you say appreciate umsebenzi wakho inkosi kusikelele sijongela ukhulu kuwe enkosi. Thank you, I apologize. Thank you, ne? Asimkhuphe ke na ke uMandisi ngaloko ke Kalindi Mthangane bese ramcinga bathi bona ke hamba ngalamandla onawo sitho nakuye ngodlo.